كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Со нийса кхетта, керста стаге будь здоров ала йиш яц, цара хастам ца бича аьлла хаттар дара. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хьарш хӀума тохар олу-кх вай цунах, хьарш хӀума тоьхча, «Алхьамдулиллах» алар суннат ду. «Алхьамдулиллах» алар суннат ду. И олуш хезна волчу уллехьа «Ярхьамукаллах» алар цуьнга, иза суннат ду. Цул тӀаьхьа вукхо «يهديكم الله ويصلح بالكم» олу, шега Дала кхетам бойла хьох аьлча. Иза бусулбанех хьокъехь ду. То есть бусулба стаг ву, хьуна уллехь хьарш хӀума тоьхча, цо «Алхьамдулиллах» аьллехьа, «Ярхьамукаллах», Дала къинхетам бойла хьох алар. Амма цо нагахь санна «Алхьамдулиллах» ца алахьа, цуьнга олуш дац иза. Хьарш хӀума туьйху цо, «Алхьамдулиллах» цо ца алахьа, цуьнга «Ярхьамукаллах» олуш дац, Дала къинхетам бойла хьох. ХӀунда аьлча ша хьарш хӀума тоьхча, цо Далла хастам бахьа, тӀаккха ала цуьнга аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма керстанех хьокъехь аьлча, керстанаха, масалан, керста стаг ву хьуна уллехь хьарш хӀума тоьхча, цо нагахь санна «Алхьамдулиллах» алахь, хастам Аллахьан бу-кх алахьа, «Яхдикумуллах» эр ду цуьнга. Цуьнга Дала къинхетам бойла хьох эр дац, цуьнга Дала нисдойла шу, Дала нисвойла хьох. Нисвар царний, нийса новкъа тӀе бусулба дине валор царний доӀа ду-кх цунна деш дерг. ХӀунда аьлча керста стагана иза бусулба дине валаве аьлла, Аллахьига бусулба дин тӀе нисве аьлла доӀа дан йиш йолуш ду. Амма цара къинхетам бе аьлла, уьш керстаналли тӀехь болуш беллачул тӀаьхьа, царна гечде баха, иза хьарам ду бусулба стагана, йиш йолуш дац. Амма дуьнен чохь дийна мел ву керста стаг, иза царна доӀа дар, уьш дине нисбар, иза йиш йолуш ду. Цундела керста стаг ву, хьарш хӀума тоьхча цо «Алхьамдулиллах» ца алахь, цуьнга цхьа а хӀума олуш дац. Бусулба стаг ву, хьарш хӀума тоьхча «Алхьамдулиллах» ца алахь, цуьнга Дала къинхетам бойла олуш дац. Амма бусулба стаг ву, хьарш хӀума тоьхна, цо «Алхьамдулиллах» алахь, цуьнга «Ярхьамукаллах» олуш ду вай. Амма керста стаг ву, хьарш хӀума тоьхна, цо «Алхьамдулиллах» олуш вайна хазахь, цуьнга «Яхдикаллах» или «Яхдикумуллах», Дала нисвойла хьо дине боху ду иза. И эр ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уллехь, масалан, жуьгташа хьарш хӀума тоьхча, цара «Алхьамдулиллах» аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Яхдикумуллах» олуш хилла боху цаьрга. Дала нисдойла шу олий.